West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along Karbi lapen Saitsema Boplu pen kedanglok kadokave rong 13 arat atum chelangsi kedamtang Vosik niphai 3 arni Mokoiram arong along kachingvai padopon. West Karbi Anglong pen Meghalaya district along suluk sodak amongve kejap abangke penang an ajir dingtanglo. Bangso ahoi ahavar along kedo abang setame ajir dingpiklo lapen ame kachoteran ta penang an adang thetanglo. Bonta bangso keso koson pensi keso api kepathi thekjima lapen kachoteran bom ame koson pensi kepamepjima bangso abangke nonpu anta klardak longlelang. Bangso amede kepamep ponbomji aphan pura non malom asan chom san chom kachingvai so abangke sai dengponbomlo. Lasonsi kedamtang Vosik niphai 3 arni lethot setame Saitsema pen danglok Bomplu lapen kadokave rong 13 arat atum chingrumsi monsam kosonsi kepathir nangjima bangso aphuthak Mukoiram along kachingvai padopon. Bangso kachingvai aphuthak Augustine Hanse pen kaningjepon atengke nelitum chomang mate panar akhei atum aphan ning ke-oiji alam amatsi ave. Bonta ladak kachekoinot jasemet Khanduli along kedo panar atum abang entry tax gate ajoinesi apirthe pen kekruhak ajok Khanduli along kedo apanar atum pen abangke son nerkep aphuthak chedondunde tik abangke chedam chevang abangke ington nanghelang pusi ningjepon. Lasi labangso aphansi pini nelitum abangke permanent solution aphansi chingvailo. Lasi Saitsema pen nangchetongdun akorte ingjir atum aphan ta thanlo je Khanduli apanar atum abang dak itum Karbi Anglong pen labangso taxation gate bilongle tik mate point nerkep akemang ateng pen chunche tik ke labangso abang kachedam chevang abangke ilitum chesang nanglang pusi pini nelitum chingki chingvaipon. Nelitum setame khei hini jasemet Khanduli along kedo apanar atum pen kacharvo aphuthak pini nelitum penang an chingvaiponlo. Lasi la Karbi pen panar akhei atum angbong ning kache-oiji thangnat alam ave, lasi monsam kepathirji aphansi pini setame chingvaiponlo pusi Saitsema pen kevang achomang atum pen ningjepon. Bor hinchu, Khanduli chu tutu khom border om ngai modin chu lasi lo ya. Dangdang ele hinchu insul na khoi tin khal na khom omak ti, abin sura committee, KSA ngai le dangdang, Kangbura dangdang ngai le, ki teka iri sunga chairman ele kin chong maten han abin sura kin committee chu maten nan raisan tan kin min mong raisan. Kwa ego peaceful, wi mu yo song, yo chongsuk songsa ni yo man ni kam jo. Kete, te ini kele yang i kam te wat wogi ni ki chairman yang ga ila da em lang wo i dem te na kele yang ga te wa i. Langhemphi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live.